Governu kria ona interministeriál ne'ebé kompostu husi Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no Ministériu Estatál, estabelese ona sistema no mekanizmu hodi halo preparasaun atu antesipa bainhira iha kazu mate ruma tanba COVID-19. Preparasaun ne'ebé interministeriál antesipa maka Ministériu Saúde akompaña pasiente COVID-19 hodi halo tratamentu, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun prepara kaixaun no karru funeráriu wainhira pasiente COVID-19 hakotu iis, Ministériu Estatál prepara rai no forma pesoál koveiru sira hodi hakoi mate-isin COVID-19. Daudaun ne'e MSSI prepara ona kaixaun 300 ho karru funeráriu wainhira pasiente COVID-19 balun hakotu nia peregrinasaun iha mundu ne'e. Governu nia sistema estabelesidu i nia mekanizmu hanesan ne'e. Bainhira ema ne'e moras, Ministériu Saúde maka responsabiliza. Maibé bainhira ema ne'e mate ona, sé maka responsabiliza? Ministériu Solidariedade Sosiál e Inkluzaun. Liuliu iha transportasaun funeráriu. Agora, liga ho asuntu COVID-19, MSSI mak nia papél ida mós atu haree kona-ba fúnebre bainhira pasiente COVID-19 ida mate. Entaun, agora daudaun Ministériu halo hela preparasaun sira ne'ebé maka ita espera labele akontese, loos ka? Maibé se karik akontese, governu preparadu ona atu haloot mate-isin sira-ne'e. Daudaun ne'e, governu identifika ona rai balun iha Metinaro hodi antesipa bainhira pasiente COVID-19 balun mate, bele bá hakoi iha fatin refere. Ministériu Estatál mós prepara hela pesoál koveiru sira atu tuir formasaun adekuadu husi Ministériu Saúde, hodi halo prevensaun ba sira-nia an husi COVID-19. Diretór Jerál MSSI, Rui Exposto, espera atu situasaun hirak ne'e labele akontese iha rai lulik ida-ne'e, tanba ne'e nia husu povu Timor-Leste atu reza hodi husu tulun ba Nai Maromak. Saúde atende nia momentu nia moras to'o nia mate. Kuandu nia mate ona, sosiál responsabiliza ba kaixões, ou karru funeráriu, oinsá maka atu transporta nia ba iha semitériu. To'o ona iha semitériu, sé mak responsabiliza? Pesoál sira ne'ebé mak envolve husi Ministériu Administrasaun Estatál, ba koveiru sira. Ho Ministériu Administrasaun Estatál mak tenke hatudu rai ida ne'ebé maka Ministériu atu, ha'u hanoin rai mós iha ona, iha Metinaro ne'ebá. Ne'e dezde kenen uluk tinan 2020 preparadu tiha ona. Agora hein pesoál sira-ne'e prepara hamutuk atu hetan formasaun ida mais adekuadu husi Ministériu Saúde kona-ba prevensaun ba sira-nia an. MSSI iha hela kaixões por volta de 300 e tal. Agora daudaun iha hela stock. Ha'u hanoin ita bele uza lai kaixões balu, ne'ebé mak orsida ita husu ba kompañia atu halo prepara di'ak liután, tenke tau plástiku, tenke halo didi'ak para iis ne'e labele sai, para wainhira kuandu akontese, kaixões sira-ne'e mak ita uza hodi haloot mate-isin. Tuir dadus jerál husi Ministériu Saúde, kazu COVID-19 foun tolu, kazu rekuperadu la iha, kazu ativu 51, ema ne'ebé tama iha fronteira terrestre, hahú husi loron 1 to'o loron 10 fulan ne'e, totál ema ne'ebé tama legál mai Timor-Leste hamutuk 75, no ilegál hamutuk na'in hitu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.